Okutuusa lwe najja, ndowooza najja omulundi nga gumu. N'olwekyo nsanyuse okukomawo ne twogera. Kati ebyokukola bye tukola bingi, naye nze ng'omusomesa ndina okugyamu ebitono ebikulu, kubanga bw'oyogera bingi abantu basobola okulemwa okumanya ekikulu n'ekitonoko. Okusooka, ettofaali lya Uganda lya NRM lyetadde ku Uganda lye ttofaali ery'eddembe. Kubanga jjo tubadde eri Gombe, obudde ne buziba tukyali eyo, naye bwe nvuddeyo okudda e Kampala nsanze abantu bakyakola mu trading centers ekibibi wonna amaduuka gali nga kyali they were still open the shops, amaduuka gabadde bakyagagudde. Oluganda luntawatawanyamu. Amaduuka gabeere gakigwire, Runyankore murumanya? Amaduuka gabeere gakigwire shaaha ishatu. Kati okutuukira ddala Kampala wonna, trading centers zonna wempisa ekiro, amaduuka gabadde magule. Ate mwogera ku by'amasanyalaze, amasanyalaze nga gatuuse mu bitundu bingi eyo mu byalo. Ndabye amasanyalaze eyo ekiro, teganatuuka wonna, naye nakyo tugenda kukituukako. Kati eddembe lirina ebitundu bibiri. Ekitundu ekimu kwe kulaba nti tewali ntalo, nti agezaako kuleeta entalo wano tumusanyawo. Ekyo kyo tekirina kizibu kyonna. Amagye gammwe g'amaanyi, buli asumwasumwa okuleeta entalo oyo magombe. Naye kati waliwo okulala, obumenyi bw'amateeka. Si lutalo, naye nga byemugamba obubbi, obubbi bw'ente, enkoko, embizi zaffe tebazisaasira. Kati abo nabo ne basitawanya. Ate ne wabawo abapoliisi abatiitiibya ababbi, ne wajjamu abalamuzi nga Nakawuki bw'abadde agamba, abalekerera ababbi abo. Ekyabapoliisi ekyo njagala kubalagira wano, saagala kuddamu kuwulira nti omubbi bamutadde nani. RPC, jangu wano bakulabe, bakulengere, bakakase nti nkugambye. Saagala kuddamu kuwulira nti Omubbi bamutadde ku lwa bond, bond oku Yes, Your Saagala Excellency, kuddamu we shall okuwulira do ekigambo that. ekyo. Your Excellency, we shall follow that, sir. Very good. Ayogedde mu Luzungu nti bagenda kukikola. Kale, sit. Kati abalamuzi bali wansi wa Chief Justice. Ngenda kwogera naye. Era oyo omubbi gwe batta, ngenda kulaba nti bamuzaayo mukomera. Oba kyetaagisa ngenda kwambala ebipande, ngende ku ofiisi ya Chief Justice. Twekalakaase, naffe twekalakaase. Kati ebyo byonna biri ku kigambo kiri ekisooka, eddembe lye tulina okulinyweza. Kati bw'ova ku ddembe, ekigambo ekirala kye tusa kwesira ye nkulaakulana. Enkulaakulana bye bintu ebikwata ku ffenna. Enguudo, amasannyalaze, amazzi, essimu, amasomero, amalwaliro. Ebyo byonna NRM yatandikirawo okubikola. Singa abantu bano babawa bwino, mugenda kulaba nti kinene kikoleddwa, naye mwe abaana abato ebimu temubimanyi. Jo mbadde eri Gombe, ne mbagamba nti omwaka nkaaga mu gumu, nkaaga mu gumu bwe nayingira Ntare School Mbarara. Omu Uganda yonna walimu amasomero 6 gokka agalina O level, agalina A level higher, gali 6 gokka. Budo, Kisubi, Ntare, Namagunga, Gayaza, nena Bingo, 6 gokka. Naye jjo bwe tubadde tubala wano mu disitulikiti zammwe 3, Butambala, Mpigi, Gomba, tusanze mulina amasomero ga haya aga gavumenti 28. 61 Uganda yonna alina amasomero 6 gokka. Yensonga abaana bajja nnyo entale. Abaana Baganda baliyo bangi. N'abalala babangamu obuvanjuba, North bonna bajjanga entale kubanga amasomero ga A level ga matono. Olwekyo bwe mba mwogera ku nkulaakulana, ebyo byonna abantu mubasomese bamanye. Twaliwa 61, twaliwa 71, twaliwa 86, kati tuluddawa mu by'amasomero. Kati bw'odda ku by'amalwaliro, eddwaliro ly'Empigi tugenda kulizimba erya district. Kubanga ye enkola yaffe nti buli district ebeere ne district hospital, ye enkola yaffe eyo. Naye twali tetwagala esafuliya etalina masiga. Esafuliya erina okubeera n'amasiga k'ogiteeka bw'oba oyagala kufumba emmere, naye bw'oddira esafuliya n'ogiteeka mu kyoto Ekyoto kigenda kuzikira. Nti bangambye nti nfumbe, kati ndeese esafuriya nengiteeka mu kyoto, omuriro gugenda kuzikira. Yenkola yaliwo ey'edda, kubanga waliwo eddwaliro eryo ery'eggombe lyaliwo wano ly'Empigi, naye eri wansi tewaliyo masiga. Kati amasiga ge twateekawo Health Center 3, eddwaliro ery'eggombolola, kubanga eddwaliro eryo likola ku nsonga nnyingi, okugema n'okusinga ddala okugema n'okuzaaza abakyala. Kati mugambye nti waliwo ekizibu awo okwongeramu amaanyi mu ddwaliro lyammwe wano, tugenda kukyanjula mu Ministry of Health nti bakitereeza. Naye bwe mba mwagala okukebera omulimu ogukoleddwa, mundage abaana abalina polio. Webali wano? Webali? Polio akyaliwo wano? Olunkusense lwalagawa? Aha, kati olabye. Kati waliwo obulwadde mu abazzukulu bange abawala. Gavumenti etegese okubataasa ekizibu eky'amaanyi ekikwata ku kookolo ya n'abaana. Abaana abawala ab'emyaka 9 mubatwale babageme ekookolo ya n'abaana. Singa omwana omuwala bamugema tagenda kukwatibwa ekookolo ya n'abaana obulamu bwe bwonna. N'olwekyo ekyo temukigayaalira mwe abazadde mwenna. N'olwekyo ebyokugema bitambula bulungi. Singa mwongerako ebirala ebyokutangira, singa mwongerako okulya obulungi, ne mwongerako obuyonjo, ne mwongerako okukozesa obutimba obw'ensiri obw'ebitanda. Naye kati balese n'empiso ey'okugema omusujja gw'ensiri nayo ezze. Singa mukola ebyo, ogenda kwewala endwadde 8 ku buli 100. Ensonga muwulira nze sirwala. Mbadde wano nammwe emyaka kumpi 4. Ani yali andiwuliddeko nti Museveni ali mu ddwaliro? Twali mu nsiko emyaka 5. Twavayo awatali ekizibu. Endwadde ezisinga obungi 8 ku buli 100 zisobola kwewalika. Kali akantu akatawanya abantu ka mukenenya. Mukenenya tumumanyi makubo gaayo, akawuka ako kalina ekkubo lyako. Tekuli kkubo ddala. Abanyankole bagamba omuhanda ligendwa, omuhanda ligendwa, ekkubo eddene ddala. Ngeri bayogerako mu Bayibuli erigenda mu Geyeena. Ekkubo egazi lyakawuka limanyiddwa.